Hi, praise the Lord, Merry Christmas to everyone. Nangtum aphan Christmas ning kangsam akardom pilo. Nangtum pen kenangsot ethe alam kachethan kangtung do. Ilitum theklong Arnam ne monit pinchongdet apot nening chi-oilo, nening chiduklo pu Arnam isi hastro along itum aphan ekipu dam do. Dei, lasi alangli ning kachi-oi lapen ning kachiduk seta aphi ke alangli sopo poi pumpet pirthe athak ko nangkroi thudetlo. Dei, laso apotsi pini pirthe adak a-Christian atum Christmas, ningkan isi pen Christmas pu talonsi ale alon, aning arong kachipi pen Christmas kanghong lapen Christmas ning arong chipilo. Lasi pini anuttin lapen abangphutin atum aphan tame Christmas ning kangsam akardom nanglitum aphan pi pajirlo. Lasi pini nangtum aphan Arnam alam ethenat kethan damji ke lahelo. Ilitum Christmas lake nangtum piri kimi kachingthang, ok an kecho lapen ason ason ahormu hem along kaselam, lale ilitum ahok Christmas ke kali don atum. Tebon tame ahok Christmas lake itum aning arlo Arnam aphan kaike apot kechak henlo. Kaike apot jongsi Arnam ilitum aning arlo chaklo pulo tangte hala henlo ahok a-Christmas. Lapen isi neli Christmas, dei, hako Christmas ke Jisu Khristo ha Bethlehem chainong aroi longhong arlo si nangbe si Christmas alangli piloma longhong arlo si alangli nahang nangtheklo. Mary kangthir aning sopi pen Joseph pen ajoksi ningkan 12 aphrang ke pirthe athak alangli amahang nangtheklo. Tebon tame non batai hini aphong a-Christmas ke chainong aroi along kalilo. Oh, longhong along kalilo, kangthir aning sopi pen kalilo. Batai hini a-Christmas ke alangli atekala atum pen, ahir asang pen, atu pen, dei, ala si alangli vangsi kadokave aphan ponpo. Batai hini a-Christmas ke nanglitum Matthew angdengpi 24 along lang namlote theklongpo. Lapen anpar tame Corinth, isi Thessalonica angdengpi 5 lahei along ilitum jongsi langdamlo pulo tangte, batai hini Christmas ke ilitum aphan kangthupsi vangpo. Ilitum non jasemet hako ahut ningkan 12 aphrang pirthe athak kevang a-Christmas aphan ilitum katalon alir alon non ilitum ta jo Christmas tree puta, Christmas tree puta, Christmas tree lightning, lahei itum non ilitum kedamtang mate ningkan 12 aphrang ke keplangtang Christmas si ilitum ke, oh, ning arong chipi pen alir alon pedolo. Tebon tame ilitum puthot kachesikvek nangji abang ke batai hini a-Christmas si ilitum chesik peme nangji don atum. Halabangso ke, halabangso Christmas ke ilitum aphan nangkangthum pen keponji. Itum chini, Enoch ta akereng pen ha sining angsong dunjuilo. Elijah ta akereng pen sining angsong dunjuilo. Seta halabangso Christmas ahut ke alangtum ta pirthe athak chevangsi alangtum ta halabangso Christmas dun rapetji. Kethitang atum an aphan tame halaso Christmas kepon-etji. Kereng lang kekroi theklong atum aphan alangli next year pensi alangli chepon-etji pusi halabangso Christmas aphan ke ilitum aphan hastro pen ethanlo. Lasi don atum, nangtum anuttin aphan tame Christmas ning kangsam akardom pilo, lapen non Christmas ta ilitum ning arong pen alangliphan chemathalo nang, kachesikvek nangji abang ke halabangso Christmas, batai hini Christmas aphansi ilitum chesikvek nangji. Si anuttin along aphan tame Christmas ning kangsam akardom pilo. Arnam irjime nangtum along pedun nang. Amen. Bye. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Nang pa? Merry Christmas! Merry Christmas! Nang pa? Merry Christmas! Ya, good. Merry Christmas! Huh? Merry Christmas! Hi, Merry Christmas. Hi, Merry Christmas. Hi, happy Merry Christmas and New Year. Merry Christmas. Hi, happy Merry Christmas. Merry Christmas.